Diyos, maray na hapon po. Pagiromdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atinder kang banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. In the name of the Father, please rise. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Beloved Saint Pio of Pietrelcina, you had the signs of the passion of our Lord Jesus Christ on your body. You carried the stigma for everyone, enduring both the physical and mental sufferings that rocked your soul and body in a continual sacrifice. We beg you to pray for us so that we will be able to accept both the little and the larger crosses we too must bear during our life on earth, and to offer these sufferings to God, assuring us a place with Him in eternal life. Please kneel. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, He will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in Give heaven. us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you. Through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio of Petrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Petrelcina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Petrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. State your petitions. Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Petrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of, which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith, that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you, I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you, I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing.
Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength so that I will not stop along the way. And for that, I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone. Your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata. Pamiibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay, kan lakaw, kan bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan mina, an padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kaini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami, minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadei. Ipamibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man yato sa satuyang mga pamiibi ang mga minasunod na intensyones, mga pasasalamat for passing the bar exam ni Sheena May T. Bakay in honor of the Blessed Virgin by a devotee. Pasasalamat kan Valenzuela family
asin ni Maria Corazon Pitero. For the gift of life of May Baldosa ni Bren Flora. Pasasalamat ni Frances Ann Nebres. For passing the LET exam ni Joseph Balana. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Amando Montero Jr. and family. For being first place in RSPC ni Luke Xavier T. Monay. Pasasalamat kan Miliares family, asin kan Discount Care Pharmacy. For wedding anniversary of Roy and Rhea ni Lily Raitana and Rosemary Melia. For all the blessings ni Cathy Rico. Pasasalamat for work and career ni kan Peralta family. For good health of Evelyn, special intentions. For work and career, kan Peralta family. For good health of Evelyn and Aniano by Frances Ann Nebres. Special na kahagadan ni Lourdes. For the health of baby Asher Kenzo ni Mommy and Daddy. For Jos Ambrios Valiena and Lorraine May Valiena to pass the exam in all subjects ni Mother Jean Valiena. For smooth process of paper ni Maria Vivienne Cerilio Mercado. Asin para sa kapahingaloang kan mga minasunod na kalag, ki Rosita, kay Kumon, Legazpi City, ki Azucena, ni Ruben and family, ki John Drill, ni Galutan, ki Joey, Cambaleta family, ki Salome and Crisologo, ni Dan Navera, ki Josefa, ni Jessica, ki Alfea, ni Ayin Sesbrenio, asin ki Jo Marie, ni Nora Ranyola. Diyos marhay na hapon po sa liwat, ngunyan Biyernes sa ikatulong simana sa ordinaryong panahon, magtirindog po sa pagpuan. Sa ngalan ka nama, sinaki, sin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sin katuninungan ni Jesu Cristo, kagurang nantaan, pagkamot kan Diyos, ang pagisumaro ka Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ako untan sa tama kasalan, tangani magkani kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kaguranan ng Diyos. Mayra ka man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa to mga kasalaan, darahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen.
pag-ibig kita, Diyos na makakamansagod paman, na namamahala kan mga langit nun, siring man kan mga kinabanon, kay raking hinanyugan, mga pangayo-ngayo kan sa imong banwaan, asin warasan sa mga panahon, an sa imong katuninungan. Uli kay Kristo kagurang nanyamo sa imong aki, kay iba mong nabubuhay as sinagahadi, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa, ginuno sa ikaduwang libro ni Samuel. Pakalihis nin santaon, panahon na ang mga hade minaluwas sa pakilaban. Isinubol ni David si Joab, kaibaan sa iyang mga surugoon, asin ang bilog na Israel. Ginaradan ninda ang mga Amonita, asin pinalibutan ang Raba. Alagad si David nagpawalat sa Jerusalem. Nangyari na kan bumangon si David sa iyang higdaan, pagkahapon asin naglakaw-lakaw sa azotea kan palasyo, nahiling niya ang sarong babae na nagpaparigos, asin ang babae kaniguan na gayo ang gayon. Nagpahapot si David kung si Isay ang babaeng idto, asin sinabihan, idto si Bathsheba, aki ni Eliam, asin agum ni Urias na Hiteo. Ipinaapod ni David asin idinorog. Ang babae nangidam asin nagpatugon ki David, ako nagdadarang tawo. Dangan si David nagpasabi ki Joab, padigdihas ako si Urias na Hiteo. Pag-abot ni Urias, naghapot si David dapit ki Joab. Dapit sa hukbo asin dapit sa ralaban. Dangan sinabihan siya ni David, magpuli ka sa imong harong, asin maghugas ka kan sa imong mga bitis. Si Urias nagluwas sa palasyo, asin pinadarahan siya nin kakanon, nahali sa lamesa kan hade. Alagad si Urias nagturog sa tata kan palasyo, kaibahan ang mga sorgoon kan hade. Asin dai nagpuli sa iyang harong. Inusip ki David na si Urias dai nagpuli sa harong. Asin sinabihan ni David si Urias, bakong hali ka sa pagbaklay, ta daw tadai ka nagpuli sa imong harong. Kaya inalok siya ni David, pinakakan asin pinainom sa atubangan niya, sagkod na naburat. Alagad pagkabanggi, si Urias nagturog sa kaibahan kan mga sorogoonin sa iyang kagurangnan, asin dai nagpuli sa iyang harong. Pagkaaga, sinurata ni David si Joab, asin ang nagdarakan surat si Urias. Ang sabi sa surat, ibugtak mo si Urias sa inutan kan mangirhat na ralaban, dangan bayaan mo, tanganing siya matamaan asin magadan. Paglusogan ninda ang banwaan, si Urias ibinugtak ni Joab duman sa pinakamangirhat ang ralaban. Ang mga tawo sa banwaan nagruluwas asin nakilaban sa inda. Dakol sa hukbo ni Joab ang nagadan. Nagkapira sa mga sorgoon ni David, nagadan. Si Urias na Hiteo, nagadan man. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mahera ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Mahera ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Kaheraki ako, O Diyos, hulita ika maheherakon. Hulita ika maugayon, paraa ang sakong kasalan. Hugasi ako kan sakong karatan,
linigi ako kan sakong kasalan. Mahera ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Midbid ko ang sakong mga kasumbikalan, asin ang sakuyang kasalan, danay na uya sa atubang ko. Laban sa imo sana ako nagkasala. An maraot ginibo ko sa imong atubang. Mahera ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Matanos ang paghatol mo sako, dai nasasala ang pagpadusa mo sako. Sa karatan ako namundag, asin sa kasalan ipinangidam ako kan sakuyang ina. Mahera ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi sa Jesus sa katawuhan, ang kahadean ng Diyos nakakabaing sa tawo na nagsasabwag nin banhi sa uma. Minaturog, pagkabanggi, minabangon, pagkaaga. Asinan banhi minatubo, minatalubo na day aram kung paano. Ang tinanom, nagtatalubo, enot sa mga dahon, dangan sa uhoy, pagkatapos ang tipasi. Kung ang tipasi hinug na, ginagamitan na siya, ulita duminatong na ang panahon hin pag-ani. Pagkasabi kay ni, nagsabi pa, sa ano niya ito ibabaing kahadean ng Diyos? Anong parabolan sa tuyang gagamiton? Siring sa pisog nin mustasa na kung itinatanom sa daga, iyo ang pinakasadit sa gabos ng mga pisog sa ibabaw nin daga. Alagad kung itinanom na, minatalubo asin minahalangkaw pa sa ibang mga tinanom. Minasanganin marambong, malangani taan mga gamgam, nakakasalag sa sirong kan sa indang limpoy. Sa siring ng mga parabola, pinaliwanag niya sa inda ang tataramon, susog sa indang nasasabotan. Dahil siya nagpapaliwanag sa inda, kung bakong sa paagi ng mga parabola. Alagad kun sa mga disipulos, sana ipinapaliwanag niya sa inda ang gabos. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na hapon sa indo. Pinapaliwanag sa tuya ang kagurangnan sa duwang pagbasa an sa iyang kapangyarihan asin pagkaherak sa satong mga tao. Sa istorya kanading si David, niyaon ang nailingtang dedikasyon an sa iyang religiosity o pagsunod sa pangapodan kang Diyos na siya maging hadi. Kaya sa katunayan, kadakol siyang mga ginibong salmo. Sabi na itong 115 Psalms in the Bible were composed by David. No? As in, huli man sa nakainian sa iyang buhay bilang hadi, na hiling niya ang pag-ataman sa iyakan kagurangnan, ang pagligtas o pakilaban kay riba,
sa pakilaban, kaya nadadaog sa mga kaiwan. Alagad, aside from this, sa kabila kay ni, nagibo niya pang magkasala sa kagurangnan. Kasalan kang pakidurog sa bakong agom na hilingtaang narrative, no, kanasabing kasalan. Kung apot untans tong sadiri, natapig tugutan kang kagurangnan, nataday niya piglikay, ang sayang pinili. Mga tugang, iba kita kung pigaapod na freedom kan pag-isip, freedom kan sa tuyang pagpasya, pagdesisyon. If God were to be the one to decide, bako na po itong human act. Kaya, kasabay kang paglalang sa to, sabi na, tinaawan kitang free will na ikaw kitang karapatan na gibuhon o desisyonan ang sadiri manungod sa good and evil. Natural, when we say good, para po yan sa karangalan o karahayan kang Diyos o kaumawan kang Diyos. And anything against that is already for the self or for the world or for Satan. Kaya, ang mga lalawan, mga istorya kan mga characters kang banal na Biblia, di taman masasabing they were pinaka-banal, they sinagakundian. On the contrary, sinda mga ehemplo kang pagkatao na sometimes we praise God, sometimes we disobey Him. Kaya, nailingta na ang continuation kang istorya ni David, ninulita nagkasala siya, itong ang nabuong bunga kan sa iyang pagkasala kay Bathsheba, nagadan po ini. And there's another one na naagoman talaga ini ni David, kadana siyempre so agom na military man na pinagadan man sa ni David, no? And that second child na yung si isa ini, so ang meaning peace, no? Isa po ito. So nagsalida sa iyang hadi, no? Pero medyo day agad na nasalidahan, no? There were others who immediately became king. Na ang pakigera, dahil na nangyari, because the name of the king means peace. No? Kaya, dahiling to po ang istorya kang buhay, kang mga pinili ng Diyos. God leaves them, allows them to commit sin perhaps, tanganing araman ninda sa buhay ninda, na maski sinda pinili, they're still weak people, they're still subject to the same temptation as those who were not chosen. They sindang raso na magpaabaw-abaw just because they were chosen. Kundi nabantayan ninda, on the contrary, an sa indang mga gibo, sa indang mga tataramon, because through these actions, na i-reveal ang sa indang pagkamidbid sa Diyos. Kaya sabi kang iba na mga lideres na naghahambog, sinada pinili kang kagurangnan. So, kung pinili ka mo, dahil na pala ka mo pwede maghali sa pwesto. Dynasty. So, pang makaputan na ito nga ni si David, mahal na mahal kang Diyos, nagkagaradan man,
nadaog man minsan kang kalaban. So, nahiling tang ang style kang kagurangnan, ang paagi niya, dahil niya pigahayaan ng sarong tawong mag-isip na, garo ba ka, he is different, is special, just because pinili. You are still the same, maluya. Kaya lang pinili ka for a certain purpose, tupadon mo yan, magiging committed sa purpose na yan na pinili ka. Kaya po, magayon na pag-urupa na lahat manggaro kita pinili kang mahal na Diyos. Why? Siguro, natatana mo nagsarong pamilya. Natatay na yung mga kaibigan mo. Natatay na yung mga relatives mo. And not others. No? Dahil ka man magkita pwedeng magpili. No? Kaya agaro, tinatawan kang mahal na Diyos rin. Kanya-kanyang pamilya, kanya-kanyang friends, group of people, na mga midbida, na sinmakaibahan. Precisamente na sa time na ito na kaibahan mo, igwa kang tungkulin, igwa kang obligasyon na tukdoan sinda, ipailing ang tamang dalan, sa indong makakaya, sa itong makakaya. Ninulita, ining pagiging mong ilaw, sabi ta kahapon, no? We are light of the world. We give each other, nagbibigay tayo ng liwanag sa lambang saro. Tanganing, ining liwanag na ininihali sa Diyos, day maparong, kundi dani nagliliwanag, ulit sa tabang ang lambang saro. Diba? Kung dahin ang lana, dahin ang gaso saro, tatawan mo, pasusublion mo. Tanganing matupad so mission kang lambang saro, maging lamp o maging ilaw. So in the same way, kung karamtang may sarong nagkakasala, tapos dahil mapipigtabangan, sabi ba sa libro ni Propeta Ezekiel, ang guilt kay itong nagkasala, kaibahan ka, taday ka naging instrumento for change. You allow the darkness, the influence of sin to take hold of the person na alam mong maluya. Sasabihin ta, pag nakaalam nga kami, Father, kami man ngayang may mangyayari mangya sa mo. Marami pong paagi. Ano pong saro? Prayer. If you know somebody who is into sin, no? Paulit-ulit, public sinner, etc. Ipakansita. Sagsabit ang they claim themselves to be anointed by God. Pagkajit ang tawong ini, rather than curse them, no? Maldisyonon. Tama, balik man sa tuang maldisyon. Pero if you give them blessing, ipangadji, anong malay ta? Ang Diyos na po ang bahala. Pero pinuunan ta sa tuyang puso. Sa isisa man na magtarabangan, kita man sa nabaga, kung gabas man kita naghahangad nin kaligtasan, natataday kita magtarabangan. And that's one reason why we pray for one another. Ninulita, nire-respectan lambang saro. Pero aram ta na may sarong na-obstruct, nahahadlangan kan sayang kasalan, kan sayang bisyo, kan sayang maraot na gibo. And yet, we do not do anything. So ano pong pigsabi? We let the darkness once more cover all of us. Dahil lang po sa sarong nagkasala. Pero kung in the other way around, may saro man na na-inspire kang Diyos, na-inspire kang saro sa to, na magbalik sa kagurangnan, nagkumpisal, nag-ako kang sakramento,
then that's the time all of us also, in a way, benefit from the action of someone. So, di ba? Kung connected ba kita? Di man ang ulugan na. Ikasada sa nagsimba, okay ka na. Di man, gabos kita dapat. Kaya baga po sa mga derigi sa rimba, sana maabot kang pangajita na pig-offer tang misa, bako sa itong supig barasa. Kundi gabos kitang anion, deta man mabibilang ang grasya kang misa. We cannot even buy it. No? So, ini po ang dakulaon na opportunity, yet we do not know it. No? Hindi ba ang mga nagsiserve sa mga altar boys, altar girls, choir. We're always in the Mass, and yet we do not see the advantage na lambang misang dinaluhan mo, inatindiran mo, i-offer mo yan sa gadan, sa day nagkapangadji, sa may problema. Yung po baga, the highest form of prayer is the Mass. Oh. Balay nga nita, niyaong ka nakatid ka kang misa, pero kung dinulot mo iyan sa particular na intention, kahit hindi ka nagbigay ng sobre, alam ta, tetara mga paagi kang Diyos. So sa paagi kang pangadji mo, kang pag-ateri mo kang misa, susaroon na dahil na naliwanagan sa paagi kan sa imong intensyon. So, these are the two sides of the Mass. So mga, kumbaga, nyaon sa na, dahil man sidang pinaka-intensyon, ikaw po pala na paagi, tanganing magka-meaning ang pag-atender mo kang misa. Dakulon sa pong ipapangadji, dahil po yun nawawara, no? Kung may inaataman ka na may mga special children, di ba? Ano po kayo pong ka nag-ataman? Bako sa kwarta, bako sa pagkakan. So, pasensya. So, mga inaadyan, so mga pamilya na yung mga OFW, faithfulness. Paguli kang agum, may iba ng partner. So, we have to pray for them. They have to be faithful. Hindi natin na, iba, pamilya mangyanin na father, why should we meddle? Hindi po, sagutin po natin ang lambang saro. Takita ka, boss, nag-partake kang one body of Christ. Kung may saro dyan na din nagkumunyon, hindi humina sa body of Christ. Dapat lahat mag-receive. This is a party given by God. No? Pag party, may kumakain. Mayroon nang pagkain, di ka pa nagkumain. That means you are not ready for the party of Jesus. No? So, yan po ang mga nalilingawan ta na mga benepisyo at pag-atindir kang the highest form of prayer which is called the Mass. Dahil, tigdi po, bakit naliliwanagan sa tong isip, sa tong puso, manangod sa tong relasyon sa Diyos. Sa mga pigabasa, sa mga istorya, sa banal na kasuratan. Dahil man po ini nababago. Kaya itong panahon, may mga nakikidurog na sa bakong agum. Sana po din si David. Sana, dahil na pag-ibuhon, ito po bagay ini. Kaya lang, who can help it? Gabos kita may laman, gabos kita may body. Kaya, if we're not careful, we will always fall to this temptation. Kaya po mga tugang, para mapakusog kita, pero may kitang magpangadji, pirming ipangadji ang gabos, alangan naman na, pinapangadji mo silang sa diri mo. Dapat lahat na nangangailangan, especially during the time na nagpapangadji ka.
Dahil mo aram, may mga road rage na, mainit na yung mga driver, ang kanilang mga sa traffic. Everyday bagay, that's the news. Pero anong malay ta kung may pinangadya kita, nakaligay po sa traffic accident. So, prayer is powerful. Lalo na ang banal na misa. So all of us, let's take a lesson from the story of David na mahina man kita, pero ang masayang news, dahil pigahali kang Diyos, ang sayang pagkamot, ang sayang langit no natabang sa lambang saro. Idinodolot niya mo ang narakasin ang tinapay, nganing aking kakanon, ninbuhay na bayang ka sa Magpamibig ka mga tugang, tanganining sa ko, asin sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan, nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nami, ibig kami, tugod mo sa mo, naan maninigong makisumaro kay ning mga misteryo, ta sa lambang pagrumdum kay ning sakripisyo, mahihimo ang gawi kan pagtubos sa mo, o liki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Salamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo. Banal na Ama, huli ka namumutam ng aking Seso Kristo, an sa imong tataramo na iginibo mo kan gabos, binago mo, ginibo mong paraligtas, asin para tubos, para sa mo nanilaman sa bagsikan Espiritu Santo, asin namo dag sa Birhen, sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo nin banal na banwaan, nagdupasya kan pinapasakitan, tanganing daugon an kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwat, ya kaibakan mga angheles, singabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, ang langit asin daga, manokan sa Hosana sa kaitaasan, paladanan minadigdi sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Kagurang nani, kanagadan banal, barabo din gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ang buon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangan sa Jesu Kristo,
Kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasulaiban, sagod sa pasyon, kuhanin tinapay, sin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayang mangkangkalis, ingiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, magako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tainayang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kakurangan, ipinapamaetan yaman. Ang pagkabuhay mo, liwat, ipinapahaya. Sagod na kaya kami nagururumdum sa iyong pagagadan, sa iyong pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magagurangdan, kaya ding tinapay din buhay, asin kalis, kaligtasan, nagpapasalamat, na pinapagkanig umang mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahirak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kang hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Karamdama kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilo na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot. Kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, sin kang gabos na klero. Siring man karamdama sa imong pagkaherak ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na itong ginigiramdom, pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos na gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay ragi kami kabos, namimibi kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyong esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, singabos na santos, kay tupa na kapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa sinagpamaraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo, Diyos, amang makakaman. Sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, na sing kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Narugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, sa pinatuod kan Diyos no, nakaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa aroaldaw, itaom mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kaporisawan.
Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Sa Kristo kagurangnan, kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan tinatao ko sa Indo. Are paghilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkani ko na siya mapatuninong asin magkapurunyog, susugo sa imong kabutan. Ika nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot ng kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinaawan ka mo, kantanda ng katuninongan. Peace be with you. Peace. Mga tugang o yan sa kagaranan sa Kristo, siring sa tinanom na nagtatalubo na dahi taaram, siya man nagpapatawad kan labang saro, nagtataoning kusog, tanganing kita makabangon, sin maglingkod sa iya. Sang kodero kan Diyos, sagpapara ang kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Mga tamano, kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Meron po tayong mga kakilala na gusto kong ipangadita. Tatlo sila na mga namatay. Susaro, nanay ni Father Joel Sarte. Susaro, Sarong SBD, Father Bel San Luis. Maybe some of you know him. Naging president kang Divine Word College. Naging director of vocation. Nung nag-apply ko kayo sa SBD, siya po sa rector kang Divine Word. Halip ako duman, naglipat ako sa diocesan. No? And the third is si Father Ribanal. No? Kung midbid nindo si Monsignor Ribanal na naging ni Ribanal na naging rector kang kang Mater Salutis, no? College Seminary. Susaro niya pong tugang na mas younger o older, I'm not sure, na based in the US. Nagada naman po. So, pangaradye po tayo ning mga nabanggit ko, tanganing, ito nandun na sinda, anong malay mo? Ipangadye man kita. Tatabangan man kita habang buhay pa kita digdi, no? Kasi pag ang mga garanada po, they have more powers rather than the living. Na i-enhance sa indang spiritual, today na sindang lawas, no? So, maniwala kayo, talagang ining mga gadaan, mas makapangyarihan kaysa buhay, no? Sige po, thank you so much. Pagtindog na kita, mamibi kita. Kagurangnan, pabulos ang espiritu no sa imong pagkamot, tangani ang mga pinabasog mo sa sarong tinapay na langit nun, gibohon mong buronyog sa sarong kaimbodan. Uli ki Kristo, sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong ikan espiritu. mga pamaybi ni Padre Pio, ni San Judas Tadeo, Mama Mary, inaaning kaligtasan. Kamo asin ng mga mahal sa buhay, bindisyonan, amponon, sa ngarang kanama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Dunulutan ng Banal Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening to Father.